parking lot. I don't know for sure, signal. How many minutes? It should go now because it can allow to go now. Maybe this train go first. No, this is soft. This one is next up. I'll see for it. Doing a cab view on train. Over there we had 8, 10, 19, 92. And over here we have Hisson 12. Thank you.
Maria torget. Det där med det är Maria. Vi är Maria torget nu. Vad ska vi här göra? Ska vi inte boka tågbiljetter först? Med tågbiljetten och sen så bestämmer jag vad jag gör sen. Okay. Tycker jag i alla fall. Thank you.